Janna kundankoolu, jeli maŋ naa feeyaa. Alitolu expire le saayiŋ. Alitolu kay. Jula maŋ naa feeyaa la, Maabo Caamu juloo le. Jula maŋ naa feeyaa la, Kiyaa Lady Kulumane. Jula maŋ naa feeyaa la. Osulonkoolu. Jula maŋ naa feeyaa la. UDP Oslo. Jula maŋ naa feeyaa la. Meeroo ko ate be NPP le. Bari wo semboo warata. Semboo warata baata, finti, finti, finti. I be finti la le. Assalamu alaikum. M baadiŋ Norwaynkoolu, Oslonkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala. N kontaanita baake ka naa naŋ Oslo, anduŋ ŋa ali kuu, ali maŋ evento ɲiŋ plan. Ali maŋ a plan. Anduŋ evento beteyaata de, m be miira kaŋ ne niŋ ɲiŋ plan do. Ka a je le, UDP le mu, i buka bori kuu la. Wallahi. So, n kontaanita baake, ŋa kontondiroo dati ka bo naŋ chairmanoo la, Maudo Keita, deputy chairmanoo, Kulumane, aniŋ Kafola Alpha Seni, aniŋ Justice, aniŋ m baadiŋ Buba, aniŋ Ibrahima, aniŋ moolu minnu bee be hooloo kono, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali la maabewo jaŋ bii, even though a keta short notice le ti, ali be time-o taa noo ka futa naŋ. M be kontondiri baa bondi la naŋ Gambia, ka futandi ali bee la, ka bo naŋ n na party leader tooyaa la, aniŋ a la party la executive muumee, aniŋ party diŋolu bee minnu be Gambia, ka kontondiroo kerekere niŋ lawyer ANM Ousainou Darboe too la, ka ali bee tentu ka ali jayi, n si a fo UDP Norway, ali meeta a kata la UDP ye, anduŋ ali ye wo kata kuwolu le yitandi bii fanaŋ. So m be ali tentu la wala m be ali jayi la. Nte kundiŋo faŋo foloo be lafi la ka ɲiŋ opportunity taa ka ali thank, because n na electiono meŋ tambita, ŋa a loŋ ne moo jamaa bi jaŋ i ye kata kuu baalu le ke. Doolu ye kudoolu dundi jee, doolu ye baadiŋolu kumandi, i ye moolu convince i ko ali kartoo fayi i ye n kuba jee. Doolu ye kata kuu wo kata kuu, niŋ moo si a ke noo puru moo ye gagner, ali ye a ke le from here. Anduŋ kabiriŋ electiono bota a la, m maŋ opportunity soto ŋa a mira ɲinaŋ first one ti, wo duŋ n si opportunity taa ŋa a fo ali muumee bee ye, ali abaraka, ali niŋ baara. Ŋa a mira wo jarita jee le, bayiri wo kata kuwolu le ye a tinna ŋa kartewo ɲiŋ win noo ka tara ka ke chairmano ti Brikama Area Council. Anduŋ kudoolu contributionolu mennu fanaŋ keta, wolu fanaŋ futata n na le, wolu fanaŋ ye maakoyi baalu le ke campaigno ɲiŋ kono. So, niŋ n tara ali maŋ wo kata kuwolu ke, teŋ bii n na suudoo si soto. A si ke faŋ national puntuŋ pantandi la moolu be Brikama. Wo le fo de. Saabal faŋ koyi. Ntolu le be nuŋ jee sanji 5 tambi la, i maŋ dookuu ke jee. Komi i be miŋ na State House, i be nuŋ wo le la Brikama Area Council. So, bari ali la kata kuwo ye a tinna, ɲinaŋ ŋa difference make Brikama. Bayiri niŋ i taata a jiibee, n ko dinkoolu le be nuŋ Brikama Area Council. Donc ŋa a mira moo bee le laata ko dinkoolu le be nuŋ jee miŋ ye a loŋ ko n na naamoo ka joloŋ daamiŋ. Ŋa a mira m be n na commissiono je le. Moo kiliŋ ko a ye miliyoŋ 100 taa le, a maŋ a loŋ a ye a dundi daamiŋ. Wallahi. Moo kiliŋ ko miliyoŋ 33, a maŋ a loŋ a ye a dundi daamiŋ. Moo kiliŋ ko miliyoŋ 29. Niŋ i ye wo bee laa ɲoo kaŋ, a be naa tambi la, a be naa miliyoŋ 200 sii la. Moo kiliŋ. Anduŋ miŋ keta, wo keta kayitoolu le ti, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko, n si a fo i careless ta le fo kayitoolu fintita. Bari ɲaameŋ nte nuŋ daamiŋ, i ye feeroolu ke daamiŋ puru wolu kana, kayitoo kana i muta wo to. N jikita wo le faŋo siyaata ɲiŋ to. Yeah, exactly. A munta ɲiŋ ne be taama kaŋ nuŋ Brikama Area Council. A tinna, West Coast region muumee, ɲiŋ saŋolu minnu bee tambita, dookuu maŋ ke noo jee. Niŋ i taata Maafanjamaa to, musoolu la complain daa ka ke meŋ ti, wo le mu i la mbaliitoolu buka koo noo. Feŋ teŋ fo motoolu ti jee meŋ be mbaliitoolu koo la. Niŋ i be sabatiriŋ maafaŋo doolu to, niŋ samaa naata, siloo, moto buka taa noo wo maafaŋo la. I ka taama le for almost 1 kilometer or 2 kilometers. I ye taa i la suwo kono, waraŋ i ye taa silabaa kaŋ i ye motoo soto noo. Wo siloolu maŋ dadaa noo. Niŋ jiyo naata Brikama marisee kono, marisewo ka faa le, jiyo buka bori dulaa soto. Marisewolu, niŋ i futata marisewolu kono, i ka a miira i be mbaliiti koo dulaa la waraŋ i be miŋ to la. Ɲiŋ ne keta problemolu ti minnu ye a loŋ ko i meeta n na regiono to. Brikama Area Council aniŋ area council jamaa. Bari n si a fo KMC, alhamdulillahi, kabiriŋ UDP be wo to, wo to fisiyaata. Banjul fanaŋ fisiyaata. UDP le wo noo, LRR fanaŋ fisiyaata. Bari Brikama, because, n si a fo a ye ɲaadii, Seri Boy, Sirifo. Kabiriŋ Seri Boy, feŋ maŋ ke noo jee. Feŋ maŋ ke noo jee. So wo ye a tinna problem jamaa keta nuŋ jee. Bari ali la deemaaroo ɲiŋ kaŋ, anduŋ wo le n lafita puru ŋa a loŋ, n ka deemaari wo deemaari kaŋ a kummaayaata ɲaamiŋ. Bari sometimes n ka tara deemaaroo la UDP, n be monthly kodoolu joo la. Sometimes n ka n faŋ ɲininkaa, nte ka ɲiŋ kodoo miŋ joo, wo nafaa faŋo le. Bari a nafaa wara baata. Because ali ka wo kodoolu minnu joo, wolu le ye a tinna ntolu ye palaasoolu soto n be daamiŋ. Anduŋ niŋ i taata a jiibee, kabiriŋ ŋa palaasoo soto, a si ke ite maybe 1000 korona le joo, waraŋ 2000 korona. But wo 1000, 2000 corona saayiŋ, wo ye miŋ sii to so many people, n se wo break down noo le. Foloo, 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 ɲinaŋ, miliyoŋ 14, ŋa wo le talaa West Coast tundoolu teŋ. Tundu wo tundu, tundu 28 le be jee. Tundu wo tundu ye wuli 500 le soto. Samunta, i la 1000 corona i ka miŋ joo, has already wo translate le into 14 million dollars. Maŋ daŋ wo to, ŋa 300 student woo la karambuŋolu joo. Wow. 300 students. Minnu ye a loŋ ko, doolu be jee, wolu be taa kaŋ international university le la, miŋ joota wolu la karambuŋ joo daa taata le fo dalasi wuli 200. Minnu be University of Gambia, wo ka taa le fo dalasi wuli 19. Maŋ daŋ wo to fanaŋ, n naata muruŋ, saasaatoolu jamaa le ka naa deemaari ɲinoo. So niŋ wolu naata deemaaroo la, n buka kodoo dii moolu la, i faŋo ye taa i ye i faŋ jaara, because ŋa a loŋ ne, n na moolu sometimes, Gambia niŋ i ko jenkoo, jenkoo dunta le, hani saasaatoolu faŋo ka jenke le sometimes. Because i ka kodoo dii moo la le, a ko i ye ko n lafita a la booroo le saŋ. Yeah. I ye kodoo dii a la, a ye taa, a ko kundiŋo le be a la, i ye kundiŋ kodoo dii a la, puru a ye taa booroo saŋ, a ye futa, a ye mobile phone-o je. Niŋ 6000 i ye wo le dii a la, niŋ mobile phone-o a tambita a la, wo ko 3000, a ko, m batu ŋa 3000, m batu ŋa mobile phone-o saŋ. N kuŋo niŋ Ala sonta, niŋ ŋa domandiŋ ke wo to, Ala wo sooneeyandi la. A naata, a ye kodoo taa ite miŋ ye, a ko i ye ne ko, n be booroo le saŋ. So niŋ a saamoo niŋ i naata i ye a moyi ko a be laariŋ lopitaanoo le to, i ye a admit le. A tara a ɲanta booroo miŋ miŋ na puru wo ye kuuraŋo ɲaato kuntu. A ye a faŋ deprive wo la because a need-ta mobile phone-o la. So ɲinnu bee le mu problem. So ɲiŋ ne ye a tinna, niŋ miŋ naata i ko i suulata booroo la, n ka a fo i ye taa medical fenkoo feenaŋ lopitaan. Woto fanaŋ sometimes i ka baadiŋ soto lopitaan, i ye a fo i baadiŋ ye prescription safee. Gambia. Niŋ i naata, bari saayiŋ ntolu fanaŋ ka miŋ ke, niŋ i naata, niŋ booro le ɲanta saŋ na, n faŋo le ka taa ŋa booroo saŋ ŋa a dii. Exactly. Kono niŋ i be booroo fanaŋ waafi la siloo kaŋ, i se wo fanaŋ waafi. Wo le. No, because Gambia, a munta corruption-o, jenkoo keta le kuu le ti. I maŋ a je doolu ko n ye Gambia jenkoo keta le fo i buka a loŋ miŋ be keriŋ. A normal-ta jee. N ka a ye jenkoo keta le fo saayiŋ n sasita. Saayiŋ niŋ miŋ tilinta domandiŋ doroŋ, ite ka unique le. Moo bee ka a fo le, he, bari kaari wo tilinta. So niŋ i keta politician-o ti, i tilinta doroŋ, bituŋ moo bee ka taa tiliŋ, because jenkoo niŋ wo ye ɲoo kuru n be meŋ na fo n sasita saayiŋ. Saayiŋ n be muruŋ fo n si taa tiliŋo kaŋ. Anduŋ n jikita wo tiliŋo ɲiŋ saayiŋ n na bankoo moolu lafita wo le la. I lafita wo le la. Anduŋ ite wo jenkoo ke la noo la ye a bondi niŋ minnu be banta i maŋ i maakoyi. Woto sacrifice le mu, a koleyaata le, a maŋ diyaa. Bayiri i ka i faŋ bali i la kodoolu la, i ka i faŋ bali i la time-olu la, i ye a dundi i la bankoo la kuwo to. Bari whenever niŋ i ye i miira, Mawdo ye i kumandi, a ko, i ye n kumandi naŋ ne ko UDP-nkoolu ko i suulata ɲiŋ kodi nankamu le. Niŋ i ye i miira, wo kodoo ɲiŋ be dimiŋ na ɲaamiŋ ka a bondi, i lafita i ye i miira maakoyiroo, i ka moo miŋ maakoyi, a ka nafaa miŋ bee soto. Niŋ i ye i miira wo la, niŋ n jikita, ɲiŋ doŋ se dimi ɲaa wo ɲaa, a be i wakilindi la le puru i ka a dii. Bayiri, ŋa ɲiŋ doŋolu meŋ fo, niŋ i taata a jiibee, ŋa wo 500,000 minnu diita wo 28 wards-olu la, tundoolu la, tundu 28. Tundoolu, boholo ye miŋ loo jee, a taata fo bohol 11. Wow. I murunta ye marsewo miŋ loo jee, a taata fo marse woorowula. Sukuta marsewo, i be seeduloo kaŋ Sukuta marsewo faŋo kono jee. Okay. I be a loo kaŋ Kunkujang Sifo Ward, i be a loo kaŋ Mayok, i be a loo kaŋ Brikama Jida, i be a loo kaŋ dulaa doolu fanaŋ to Kerseriŋ, i be doolu loo kaŋ Kerseriŋ fanaŋ. So a taata fo marse woorowula i be meŋ loo kaŋ. Wo marsewolu niŋ i naata a jiibee, Sako samaa kono. I ka a tara le, niŋ i futata marché to, i ka a tara mbinki ye penkeŋ kuyandiŋ loo jaŋ. Doo ye kuyandiŋ loo jaŋ. Niŋ i taata fiiroo la, niŋ samaa be fenke la, i ka duŋ samaa le kono, i si naa, niŋ i ko i ye kuccaa saŋ jaŋ, i ye kanjoo saŋ jaŋ. Bari saayiŋ niŋ i ye one big shade de daa, i ka fiiroo ke, i ka sandiroo ke noo le, i lafita miŋ wo miŋ saŋ na, samaa maŋ i maa, waraŋ tiloo maŋ i maa. Wo le anduŋ a ka i bee kafundi dulaa kiliŋ, a ka a tinna jee ka ke banta baa le ti, a buka ke marsewo dammaa ti. I ka sawari ka tara jee, niŋ i taata jee, i ka tara kontaandiŋ fanaŋ. So, wo kummaayaata jee baake le. So, wo marsewolu worowula sotota jee le. Doolu, tundoo doolu bi jee, wolu la dindiŋolu la katadamfu dulaa, a maŋ fence, i ye fencing ke jee. Doolu la dindiŋolu la katadamfu dulaa, kamoo ti jee, kamoolu ke jee. Doolu la lopitaanoo to, Banjulundiŋ ward, wolu la Banjulundiŋ hospital, kamoo ti jee, i kamoo loo wo la jee le. Wala i la kamoo renovate niŋ wo kodoo la le. Gunjur ward, i la lopitaanoo maŋ boholoo soto, i ye boholoo ke lopitaanoo to. Saayiŋ niŋ moolu taata lopitaanoo to, jiyo be soto noo la ɲaamiŋ, i ye wo bee sooneyandi jee. Niŋ i taata Kunkujaŋolu to, aniŋ Wellingara, jiikuwo ka jee maafaŋo batandi baake, even though NAWEC bi jee. Bari NAWEC la jii buka naa, anduŋ biloo ka naa kari wo kari. A ka a tinna fo moolu ka i la pompoolu kati ka NAWEC batu, niŋ i naata i ka i bayi niŋ pompo. I ye a je. So, wo bee le ka ke jee. Bari saayiŋ, maafaŋ jamaa bi jee, i ye boholoolu soto jee saayiŋ, wo be deemaa kaŋ baake. So, n ka ɲiŋ contribution ndiŋolu meŋ ke, n ka juta a la, bari wo le ka ɲiŋ big difference wolu make in Gambia. So, bala niŋ at the local government level a ka ɲiŋ domandiŋo ke, sako niŋ ŋa maakoyi baake fo ŋa bankoo bondi noo ɲiŋ feeyalaalu bulu. Kaatuŋ Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ sobeyaa. Ŋa a miira m bee le ye a loŋ, wo koolaa i maŋ direction wolu fanaŋ soto. A ko n kana a too, so m be a fo la le HE. HE niŋ a la mansakundaa. Wo maŋ ke a too ti, HE niŋ a la mansakundaa. A dammaa faŋ kontoŋ nte Barrow ti. Barrow be faariŋ jee. So, i la mansakundaa, foloo, foloo, foloo. I ye miŋ ke, i ye Gambia industry dantaŋ ne be m bulu nuŋ. Wo lemu tourism ti, aniŋ agriculture. Niŋ samaa siita, moo bee ka kontaani ne, i ye taa i ye samaa doo, kaatu i ka a loŋ ne ko niŋ samaa banta, niŋ i ye tiyoo doo, i la tiyoo be saŋ na le, i si a samba seekoo to. Bari ŋa a miira ɲiŋ samaa dantaŋ fuloolu minnu tambita nuŋ, a tinna le moo bee ye bo tiya dookuwo to saayiŋ. Bari niŋ i ye tiya dookuu, doolu ka a samba seekoo to le, a ye mee jee, i ye a bondi naŋ seekoo to, i ye a suo. Ŋa wolu bee le je jee. Jambandi buka soto noo, niŋ i ye a samba seekoo to, a buka saŋ noo, saayiŋ a keta moolu ye bonoo ti. Samaa doo faŋo keta moolu ye bonoo ti. Ɲiŋ ye moolu batandi baake. Saayiŋ moolu maŋ samaa doo. Tourism miŋ moolu jikita miŋ na, for some reason, i ye Gambia ke banku ti miŋ ye a loŋ ko ate doroŋ ne banku ti duniyaa muumee kono miŋ ye a loŋ niŋ i jiita plane kono i ka kodoo joo, niŋ i be duŋ na plane kono i ka kodoo joo. Thank you. Ɲiŋ mu Gambia doroŋ ne kaŋ. I si Europe bee yaa, i nene te a je la. Hani Guinea Bissau a ti jee. Hani m maŋ laa Somalia faŋo a bi jee. Wallahi. Gambia daa. Hani keloo be moolu minnu la bankoo kaŋ, wolu faŋo buka a ke wo ɲaa. Bari ntolu la bankoo doroŋ ne ko. A tinna touristolu moo maŋ naa, saayiŋ industry boyita. Fondinkewolu maŋ dookuwo soto noo. Touristolu niŋ i naata i ka sandiroo ke fii dulaalu meŋ to, wolu buka a soto saayiŋ. A ye bankoo la economy batandi baake. I murunta i faŋo la kuriyaa kaŋ, i la jenkoo niŋ tilimbaliyaa kaŋ, a tinna saayiŋ duniyaa bankoolu miŋ ka i maakoyi, wolu fanaŋ bee ye bo ka i maakoyi. I ye a loŋ number 2, na Ala, niŋ i ye presidentoo soto, miŋ ye a la moolu keeyaa, i ka a koroosi jikoo to baake. Ntolu ye presidentoo soto, kabiriŋ wo dunta State House. A ye miŋ fo n na keebaa Alpha doolu, n na Alpha baa, i ka a fo miŋ ye Sambu Kante. Sambu Kante, a banta le, Ala maa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye, Ala maa Ala ye a su arijanna. Sambu Kante ko kabiriŋ Barrow siikutoo State House, itolu taata Barrow jiibee. Kabiriŋ i futata H yaa, H ko a ye ko, a ko a ye ko Ba Sambu. A ko a ye haa, a ko a ye ko Ba Sambu, i ye a loŋ fo atolu ka Yaya Jammeh tooɲee le? A ko a ye, ka Yaya Jammeh tooɲee. A ko a ye haa, a ko a ye n ka a tooɲee ɲaadii? A ko a ye ko Jammeh diyaariŋ ɲaamiŋ, itolu ka a fo a ye ko jaŋ. Kabiriŋ wo luŋ ne, Sambu ye a loŋ ko ɲiŋ kendiŋo, ɲiŋ bondoo be koleyaa la jaŋ. Bayiri ɲiŋ saayiŋ ɲiŋ ye diyaa le jaŋ. Bari bituŋ i ye State House wo diyaa ɲiŋ je. Wo ye a tinna le Barrow buka taama. Because a buka taa duniyaa dulaa to. Norway maŋ laa, a nene futata jaŋ. A nene maŋ futa Scandinavia dulaa to. Baabu na be roo la, naa naata jaŋ. Bari i ye a loŋ, niŋ i la bankoo be bataariŋ, duniyaa i ka i kaŋo fayi moolu le la i ye i maakoyi. Exactly. Bayiri i ko no man is an island of its own. So niŋ i be bataariŋ, i ka futa duniyaa moo, i baadiŋolu le yaa. Anduŋ Norway saayiŋ, komi kunuŋ ŋa miŋ fo nuŋ meeting dulaa to, Norway maŋ ke n ye luntaŋ dulaa ti. Norway nkoolu mu n baadiŋolu ti. Niŋ n niŋ i siita n be a fo la i ye ali mu n baadiŋolu ti. Niŋ i ye a je n ko Senegal mu n baadiŋolu ti, ŋa baadiŋolu le soto jee. Norway fanaŋ ŋa baadiŋolu le soto Norway. N na jaŋ diŋolu keta Norway diŋolu ti. And saayiŋ wolu mu n baadiŋolu le ti. So niŋ Norway ko m maŋ ke i baadiŋ ti, n be a fo la ali mu n baadiŋ ne ti de. Anduŋ niŋ i bataata i ka i baadiŋolu le foloo wari. I ye a loŋ niŋ Barrow vice ta, a be naa la a fo Norway, n fanaŋ mu ali baadiŋolu ti. Anduŋ kuwolu be koleyaariŋ ntolu yaa, m buka maani bootoo faŋo saŋ noo. Bari a te wo ke la de. State House la diyaa, ate be siiriŋ jee doroŋ. Niŋ i ye a je a fintita, i se a loŋ i ko a ye n na ECOWAS meeting le be keeriŋ, AU meeting le be keeriŋ, UN meeting le be keeriŋ, aniŋ ɲiŋ meeting doo. Wo faŋo niŋ i ye a je a ka wakiili ka taa ECOWAS, a ka tara silandiŋ ne, niŋ m maŋ taa i kana taa i la soojaroolu bondi n kono. So wo le ka a tinna a ka a fo m batu ŋa taa niŋ ECOWAS meeting be jee. So, hani, a tondi la faŋ, President Jawara, niŋ bankoo koleyaata, kuwolu koleyaata, a ka wutu le a ye naa Tubaabuduu. A ye ɲinindiroo ke aniŋ fendi ye naa. I ko ɲankaroo ko niŋ i maŋ yaa i buka keŋ. Yaya Jammeh, a niŋ a la kanja ɲaŋ wo ɲaŋ niŋ a duuta a bulu, a ka taa Taiwan, a ko i ye ko, ali m maakoyi ɲiŋ na, niŋ ali maŋ m maakoyi, m be Gambia la diplomacy change la, n niŋ China ye diyaa, ŋa atolu, ŋa naa ali tiɲaa. A ye blackmail. Niŋ a taata wo fuloo to, niŋ a ye a loŋ ko a te feŋ soto la, a ka taa Araaboolu ye, a ko i ye Gambia is an Islamic state. Ali m maakoyi kodoo. Niŋ a taata, niŋ a bi naa la, a niŋ feŋ ka naa. Moolu bee ka a ke nuŋ wo le ɲaama, bari Barrow ate buka taa dulaa to State House la diyaa koolaa. M maŋ a loŋ a ka muŋ channel le muta jee de. Bari wo channel wo diyaata baake State House. So ate buka finti, ate la kata kuwo buka feŋ feŋ naŋ Gambia ye. A la moolu la kuriyaa niŋ tajinteyaa ye a tinna, tubaaboolu minnu ka i maakoyi, i ka miŋ fo budget support, wolu fanaŋ ye wo stop. Saayiŋ a ye feŋo bee depend on taxation o. So wo le ye a tinna port foloo niŋ i ye motoo kii naŋ i ka miŋ joo saayiŋ a bee double ta. Feŋo bee double ta. Bari i maŋ miŋ understand kabiriŋ i ye a double, maanoo, bayiri maanoo n ka miŋ domo a bee ka manaŋ banta le, wo bee double ta. So feŋo bee daa koleyaata moolu bulu. And then, because foreign exchange fanaŋ maŋ tara naa kaŋ, dalasoo depreciate. Saayiŋ bankoo dunta detoo kono. Bari wo detoo muumee, bayiri ate be State House jee be diyaariŋ, ate maŋ bo wo kalama. Moolu minnu be banta, wolu le be wo problemoo kaŋ. So, ɲiŋ be ɲiŋ diyaa niŋ neemoo miŋ kono State House, fo n se n na beltoolu le siti kuu, ŋa n tewo siti, ŋa sacrifice ke moo, ŋa a bondi jee, ŋa moo samba jee, miŋ ye a loŋ ko State House maŋ ɲaŋ na diyaa la wo maarii. A ye a loŋ ko State House maŋ ke hoteloo ti. Niŋ i taata jee i maŋ naa vacation o. I naata dookuu dulaa le. Saayiŋ i maŋ a je constitution, ŋa a miira ɲiŋ luŋolu kono wo le mu trending topic o ti. Moolu ye constitution o miŋ i lafita miŋ na, i ye miŋ fo CRRC ye, i ko puru wo ye ke bankoo la constitution o ti, i se a je from now on n se constitution o soto miŋ be ke la Gambian diŋolu la lafinna constitution o ti. Ate niŋ a la moolu murunta i siita, i I dammaalu siita i ye wo bee dundi ɲoo kono. I niŋ doo naata ko wo le mu constitution o ti saayiŋ ɲanta miŋ taa. Wo constitution o, moolu ko i maŋ lafi semboo ye tara president bulu, ate ye semboo bee taa a dii a faŋo ye. Ɲiŋ donc niŋ wo tambita, sembe siifaa be tara la, hani Yaya Jammeh faŋo te wo semboo soto. Haa, ɲiŋ constitution doo, niŋ a ye wo fee naŋ. Bari i ye a je a la faŋ ɲaa kuu la daameŋ, wo le mu a ka term limit o le fee naŋ, wo le mu two terms. Bari wo two terms ɲiŋ, wo te dati la saayiŋ, a be bula la after 2026. Then i si a je after ate 20 years taa doroŋ, then miŋ be naa la, wo si maarii se than 10 years. I ye selfishness je le. Jawara 30 years ke, Yaya Jammeh 22 years ke, ate lafita 20 years ke la, a munta ntolu la bankoo m be taa la 70 years niŋ president saba doroŋ. Ntolu la dulaa be develop noo la ɲaadii? Itolu janniŋ 70 years, i miira banku doolu president jelu le be taa la, naa la wo to, i be wo to. Anduŋ niŋ presidentolu maŋ faliŋ, dookuwo buka ke noo. I ye a je, nte dookuwo miŋ dati Brikama Area Council. Niŋ nte bota jee, niŋ miŋ naata, moolu will expect more from me. Because i be a je la le ko, kaari miŋ naata jee, a ye dookuwo le ke. So niŋ ite maŋ dookuwo ke, moo bee be a loŋ na le. Siba la niŋ wo maarii naata, wo fanaŋ be dookuwo le kafu la. Bari niŋ i ye a tu nte dammaa bulu, at some point, m be nte motivate la ko n ɲanta dookuwo ke la, because ite ka ɲaa kiliŋ ne be, ɲaa fula le be n ka dulaa kiliŋ ne. Niŋ moo doo naata, wo fanaŋ ka doo le. Wo le ka development o fee naŋ. But president kiliŋ ye tara president yaa la fo fawu. Fo sanji 20, niŋ Adama Barrow be jinkoo la doroŋ. Ntolu niŋ wo jinkoo be continuer fo sanji 20. I ye a loŋ wo mu masiiboo le. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko waajiboo le mu ntolu miŋ be Gambia ŋa a ke le, bari waajiboo le mu atolu miŋ fanaŋ be banta ka a ke le. Ko niŋ Adama Barrow tambita sanji 20 na, dindiŋolu minnu faŋo ŋa i soto jaŋ, ite lafita a loŋ na ko Gambia faŋo exist la duniyaa kono. Niŋ i niŋ teeroolu benta, niŋ teeroolu ko i ye ko, ite bota Gambia le, ite lafi la ka a fo faŋ bota Gambia. Feŋ teŋ fo maloo. Anduŋ ntolu le be wo maloo dii la i la. Bari niŋ ŋa Gambia bondi Adama Barrow bulu, ŋa Gambia develop, a taata ɲaato. A develop ta fo labaŋo, meŋ wo meŋ taata jee, niŋ i naata i ka kontaŋ. Niŋ i ko ite bota miŋ, itolu le foloo be kontaŋ na ka a fo nte bota Gambia. Itolu le foloo be kontaŋ na ka lafi ka taa Gambia. Ka business o samba Gambia, ka kuu jamaa samba Gambia. Because wo mu pride le ti i ye. Ntolu la moolu bota ɲiŋ banku kaari le, wo bankoo be beteyaariŋ, a be diyaariŋ. Bari sacrifice ɲiŋ ne be wo silaŋ na. Because moo miŋ daa be liidumboo to, niŋ i ko i be wo bondi la jee, i ka i paree keroolu la. Haa, so, Barrow be ɲaamiŋ, fo m bee le si m paree keroo la, because ate a fo la m pasita le, m batu ŋa taa, waraŋ n ka a fo luwaa le waatoo landa a ye pour a ye taa, a maŋ lafi wo la. So, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ɲanta le ŋa wuli, ŋa loo n siŋ fuloo la. Anduŋ UDP doroŋ ne si change fee naŋ noo. UDP doroŋ ne si change fee naŋ noo. Niŋ miŋ ye kartoo fayi Adama Barrow ye, wo maŋ ke change ti, is a continuation. Continuation lem of the same problem o m be meŋ face kaŋ bii. Bankoo maŋ any sense of direction o soto. Hani Yaya Jammeh, niŋ a la kumbe a ka a fo le Vision 2020. Doo niŋ a ko ali ye Vision 2020, maanoo te sanna Gambia, ali ka taa ali fo ali ye tambi 20 la. A faŋo ye ɲina a fo i ye Vision 2020, maanoo te tambi la, i ko a ye bari n tambita wo la le, a ye naa a fo i ye Vision 2030. Ayi, Barrow, but at least Yaya ye vision soto. Barrow maŋ vision soto. Barrow niŋ i lafita wo la kontaanoo je la, a ye taa NPP bureau yeloo la. Wallahi. Ate buka, a buka i miira karammundiŋ lopitaani niŋ marsee niŋ sila la. Billahi. A ka i miira kuu kiliŋ ne la, n na NPP be baluu la ɲaamiŋ. Niŋ a futata wo NPP bureau yeloo dulaa bulu, kuma kalantaŋ wo kalantaŋ i ye i miira a te ka ko doroŋ ne fo. Niŋ a bee bota a koto ko, ŋa contract o le sign pour kaari ye faa. Ŋa taa a la baadee dulaa. Ŋa m buloo kuu a la baadee dulaa, de ŋa naa n foɲo president yaa. I ye a loŋ wolu bee mu kuu le ti i ka a je moo le la miŋ ye a loŋ ko a maarii la hamoo dooyaata baake. Because niŋ wo nteŋ, ntolu la bankoo be kooma ɲaamiŋ. Ŋa a fo ɲiŋ ye kunuŋ ko i ye ko, ntolu niŋ Norway be ko le sanji 100 le be n teema. Yeah. No, sanji 100 le be n teema. Ntolu be kooma, kooma baake. Itolu be ɲaato, ɲaato baake. So, moo miŋ be kooma wo ɲaama, wo maarii ɲanta a la katakuwolu double la le, pour a ye, ka miŋ fo catch up, a ye futa moolu la, aniŋ moolu ye taa ɲaato. Bii niŋ i futata Sénégal, Dakar dammaa, i ka a miira, i ka a loŋ ne ko Dakar, almost, itolu be almost maybe 50 years ahead of us. Hani i la kodoo saayiŋ, niŋ i niŋ dalasoo dunta, i buka lafi ka a muta. I ka a fayi ne, no, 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 tayaa fanaŋ seefaa la, janniŋ i be naa dii la. Foloo, niŋ i niŋ dalasoo dunta Sénégal, moolu ka jombi i kaŋ. Bari, i ye dalasoo ke ɲaamiŋ, dalasoo foloo reserve le be a la. Jawara janniŋ a ka taa, a ye almost $239 million, a ye wo le reserve nuŋ American Bank, ka dalasoo sembentuyaa. Wo le ye a tinna wo tumoo niŋ i niŋ dalasoo taata hani India i ka a accept. Okay. Because niŋ i ye a taa, niŋ i ye i la central bank kumandi, niŋ wo le ye America kumandi, America ka a fo ali si a taa noo le, ntolu be doolaa dii la la ŋa dalasoo taa ali bulu, because ɲinnu they have enough reserve here for their money. Kabiriŋ Yaya naata, itolu ko Jawara ŋaniyo jawuyaata baake, bayiri Gambiyanolu be bataariŋ, wo ye wo kodoo bee landi America. Itolu ye wo bee fee naŋ. What? I ko they are changing the reserve, reserve ɲiŋ te tara la America, a be naa la Gambia. Bari i ye a loŋ, niŋ i ye reserve ke Gambia, saayiŋ, niŋ i naata jaŋ wolu la banque Gambia, Gambia Bank ɲininkaa. Gambia Bank si a fo i ye ne billion ne bi jaŋ, a tara 100 le bi jee. Yeah. So la, wo trust ɲiŋ ne jiita. Kabiriŋ wo jiita doroŋ, janniŋ ate ye a be a kalamuta la, dalasoo ye a dati ka boyi boyi la la. Wo tumoo la a loŋ ko yaara faŋ, Jawara i ko keebaa siitoo ka miŋ je, dindiŋo lootoo buka. Jawara ye ɲiŋ planoo miŋ ke ka a samba America, ntolu maŋ ɲaŋ na ka a move naŋ. Niŋ i ye a je, after that, wo naa bee naata boyi, Barrow out of nowhere, a ye kodoo doo bondi jee, a ye a dii a barindiŋo la Amadou Sanneh, a ko i ye taa maanoo saŋ naŋ wo kodoo. Saayiŋ i maŋ a je dalasoo boyi boyi la la. Ɲiŋ ne mu problemoolu ti miŋ ye bankoo ɲiŋ na problemoolu compound. Niŋ i taata lopitaanoo to, booroolu buka tara lopitaanoo to. Musoolu be baŋ na tiŋo to. Wo ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke once in a blue moon event. A ka ke le ko almost luŋ wo luŋ ti. Suŋolu saayiŋ niŋ i be taa la suuɲaaroo la, i ka i paree le ko i ka taa keloo la. Niŋ ite maŋ kidoo soto, itolu niŋ kidoo le ka naa. Saayiŋ niŋ i ye tara la suwo kono, fo i faŋo ye bori i ye i tu jee. Wo le mu ɲiŋ ti miŋ diyaata i ye, i ɲiŋ wo le naa i taa. Security bee maŋ tara feŋ keriŋ. Niŋ i bota wo to, hani booroo miŋ faŋ booroo ti, niŋ moolu be a saŋ na, i ka tu ɲoo ɲininkaa la, fo ɲiŋ mu boori kendoolu ti, fo boori kendoolu ti. Feŋ teŋ fo i ye booroolu miŋ fee naŋ, i ye n na dindiŋolu faa, hani bii moo maŋ prosecute wo kuwo kono. Ɲiŋ ne mu problemoolu ti minnu ye a loŋ ko Barrow la mansakundaa la legacy keta ɲiŋ ne ti. Anduŋ wo bee keta kabiriŋ electionoo bota la 2021 ka naa saayiŋ. I siita, i maŋ i miira feŋ wo feŋ ne, i ko itolu naata sila, i ko i naata sila clear-ndoo la ka siloolu seneyandi. So niŋ i naata moolu la bitikoolu, moolu la flower gardenolu ye minnu londi siloo kaŋ, ka siloo kaŋ ɲiiɲaa, ka ɲatoolu le ke ye a bee tiɲaa. Saayiŋ i ye dulaalu bee fili hampalandiŋ wo ɲaama. Niŋ i taata dulaa doo to foloo, minnu ye a loŋ ko wolu mu nuŋ marché shopping center ti, wolu ke n ye alleyway ti saayiŋ. Moolu ye jelu ke suntukuŋ fayi dulaalu ti. Dulaa doolu be nuŋ jee, moolu ka jee ke nuŋ suntukuŋ fayi dulaalu ti. I ka jee ke jalamuta taa dulaalu ti. Council naata a fo ko, ka i bondi wo to, fo i si bitikoolu loo jee. Bitikoolu loo jee, itolu naata i ye wo dulaalu boyi, wolu murunta wo to. Niŋ mu, ɲiŋ miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa mansakundaa le soto miŋ ye a loŋ ko, a la miiraloo dooyaata baake. Because niŋ tara i ka i miira nuŋ, kende be i miira la le, n be investor fee la naŋ ɲaadii le, moolu soolu dili n ye bankoo kaŋ. Niŋ wo moolu soolu siyaata, niŋ moolu minnu be siloo kaŋ. Hani niŋ i maŋ i bondi jee, niŋ i ko i ye stall soolu fele jaŋ, anduŋ fiiroo ka ke jee, wolu faŋo bee le be bo la i la wo dulaalu to, i ye taa wo stall soolu jee. Bari wo miiraloo dooyaa baata itolu la kuwo to le. Wo le ye a tinna, i resort-ta wo la, i maŋ naa daŋ wo la, i ka soojaroolu le bula i niŋ kidoolu. I ka a mara niŋ i ka taa kele wuloo le kono. Bari i ka taa moolu attack miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke criminal ti, i maŋ moo la feŋ suuɲaa, fo every day ka wuli le ka taa ka bayimbayiŋo ke, ka ɲinindiroo ke, i be soto soto la noo daamiŋ. So wo le ye a tinna Barrow la mansakundaa ye baluwo koleyandi Gambiyanoolu la baake. Anduŋ Gambiyanoolu duŋ maŋ jikoo soto dulaa to miŋ maŋ ke Gambiyanoolu minnu be diaspora ti. So wo le ye a tinna Gambiyanoolu minnu be diaspora, ali la kuwo kummaayaata baake. Anduŋ responsibility le be ali kunna. A munta detoo, wo le be n kaŋ. Anduŋ, i ko niŋ detoo be i kaŋ, i la maakoyi ɲini dulaa mu dulaa kiliŋ ti, wo le i la baadiŋolu. Ɲiŋ ne ye a tinna, niŋ ali ye, sometimes niŋ i ye dalasoo kii, niŋ i ye kodoo kii, niŋ i ye maani bootoo saŋ. Niŋ maani bootoo banta, i faŋo ka a fo fo ŋa kodoo miŋ kii kunuŋ, wo kodoo i ye wo ke ɲaadii le? Bari feŋ teŋ fo feŋolu la seeroo. Niŋ i taata marché to foloo i ka miŋ soto noo dalasi 100 la, saayiŋ i buka wo soto noo 1000 faŋo. Ɲiŋ ne mu major problemo ti Gambiyanoolu la challenges i be miŋ face kaŋ. Niŋ ŋa kodoo kii moo wo moo ye from now on, a beteyaata le ŋa n koyi ɲoo fanaŋ na. Bayiri election o ka naa in 2 years, a maŋ jamfa. Ŋa a date ka condition o laa jee kabiriŋ saayiŋ. I ye a fo i ye kabiriŋ saayiŋ ko Adama Barrow la tiisaatoo, waraŋ a la nataaloo, waraŋ a la hewoo, ŋa ite je wo to kamera. Yeah. Ŋa wo date. Ko niŋ i ye programme o soto bayiri moo buka taa. I ka kodindiŋ ne dii moolu la, i ye groupe ndi ɲoo kaŋ doroŋ i ye feŋ ke. Bari niŋ i be ko, ŋa condition o date kabiriŋ saayiŋ. Bayiri election olu saayiŋ, keebaa doolu bi jee ka dimbaa bee le kumandi. Ko bayiri ntolu leŋ kiliŋo ti. A kummaayaata ŋa n koyi ɲoo la. Nte le mu alifaa ti, nte le ka maani bootoo saŋ naŋ ka a fee naŋ luŋ wo luŋ. Anduŋ nte ŋa a loŋ ne banta be koleyaariŋ ɲaamiŋ. Woto saayiŋ niŋ miŋ be n na maanoo domo la, n fanaŋ lafita i ye kartoo fayi daamiŋ, i be a fayi la wo le. Kaatuŋ niŋ i maŋ a fayi, woto n si a loŋ ko ite, nte la bataa ka ɲiŋ maani bootoo ɲini ka a fee naŋ, wo le be diyaariŋ ite. A jarita le, n fanaŋ na little influence ŋa miŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ moo wo moo ye n daani, hani niŋ a maŋ tara NPP, a fo a ye ko, n be a kii la i ye naŋ de, bari ŋa a moyi ko i be NPP le. Niŋ a maŋ tara jee, a be i kalla le foloo, a ye wuuroo so. Bari a kummaayaata le because patiyo miŋ be moolu la moolu dundi kaŋ wo problème siifaa kono. Niŋ i be moo wo moo maakoyi la, wo be wo kono, i maŋ ɲaŋ na ka wo maakoyi. Ali a fo i ye taa Barrow yaa, Barrow ye i maakoyi. Because bankoo kara kiliŋo moolu bee le be bataariŋ because of MP.